are here to make sure that we come up with a framework that is agreeable to all of us, all parties. Sekela mongameli weli umnumzana Paul Mashatile uthi amaqela ezopolitiko kufuneka asebenzisane xa elawula ngobambiswano khona ukuze kungaphazamiseki inkqubo zokuhanjiswa kwenkonzo. We want first things to stabilize, peace, people must get to work, the violence must stop, then we can get to the technicalities of the matter. Kutyikitywe kwabulawa igosa logcino-cwangco izolo enyanga eKapa kwiphondo laseNtshona Koloni okuzana njengoko imimoya iphezulu kweli phondo kulandela uqhankqalazo lwesantaco. Looking it wide now to Campbell. There's a great chance! SuperSport United liqale kakuhle iphulo layo le-DSTV Premiership ngethuba ibetha iRichards Bay FC ngamanqaku 2-0 ngalemva kwemini. Imibutho yezopolitiko emincinci ityhwele iqela le-ANC nele-DA ngokuba nezivumelwano sokusebenzisana, nakubeni kunjalo usekela mongameli uyazikhaba ezi zityholo watsho ekhuthaza ukusebenzisana ukuze kuhanjiswe kakuhle inkonzo eluntwini. Ziqukunjelwe namhlanje intlanganiso kazwelonke entsukumbini ebingeengxoxo zendibanisela yorhulumente, nakubeni kunjalo inkokheli yeqela le-UDM umnumzana Abantu wolomisa uvakalise ukungaxoli ngelithi ezingxoxo zibanjelwe nje ukogquma ibholo lokusebenzisa amaqela amancinane ekubeni sisiseko somtshato weqela le-ANC ne-DA. UDM will not participate any further until perhaps this thing of the bill is tabled and published. There was not even a green or white paper for that matter. So it looks like these fellows are panicking beyond comprehension and wanted to use some of us and bring this bill through the back door. They will not get that luxury from us. Ngelixa isalga yona ivakalise ukuyincoma lentsebenziswano yorhulumente basekhaya. We fully support the initiative made by the Deputy President. In fact, Deputy President is responding to SALGA's input in the SONA that was delivered in February. Inkokheli ye-DA izikhabile izityholo ze-UDM zokuba kukho umtshato abawucebayo nombutho olawulayo we-ANC. It's absolute nonsense. I've been very clear since our April conference that the DA's goal is to build an opposition majority that will be able to unseat the ANC next year. Kambe ke usekela mongameli weli umnumzana Paul Mashatile uzikhabe ngawo omane ezingxelo zokuba banesivumelwano sokusebenzisana neqela le-Democratic Alliance. I think the most important thing for me is that let's remove suspicions. There were inputs yesterday that suggested that the ANC and the DA has made some deal. Now they are using this to rubber stamp that deal. There is no deal. Usekela mongameli ukwavakalise ukubaluleka kokusebenzisana kwamaqela ezopolitiko ukuze kungabikho ukuqhwalela ekuhanjisweni kwenkonzo. Kutyikitywe kwabulawa ipolisi izolo enyanga eKapa kwiphondo laseNtshona Koloni. Iingxelo zithe lipolisa nebelisemsebenzini belinoxa balo bejikeleza ngethuba lesi siganeko okuzana njengoko imimoya iphezulu eNtshona Koloni kulandela uqhankqalazo lwesantaco oluqale ngolwesine ngakwimithetho elawula indlela. Iingxelo zithi uzenekhaya kwinana oneminyaka engama-32 ubudala ebenoxa bakhe ababini ngethuba imoto edlulayo ithulule ngerhuluwa kubo. Oku kuzana njengokuba isixeko saseKapa kwanorhulumente wephondo laseNtshona Koloni besenza iinzame zokufumana isisombululo kwingxaki ezingemithetho yendlela ekhokhelele ukuba abaqhubi beteksi baqale uqhankqalazo olushe uninzi lwabantu lungenazinto zakukhwela. We want first things to stabilize, peace, people must get to work, the violence must stop, then we can get to the technicalities of the matter. Right now it's important that people must get to work. Businesses, individuals, ambulances, medicines must be dropped off in communities without intimidation, and then we'll sit down and go through these technicalities and the small matters where there's been massive miscommunication around.
Ukanti kusenjalo, oluqhankqalazo lube nefuthe nakunikezelo lweenkonzo ezingundoqo ezifana nezempilo. Besides our staff not being able to get to and from work, we've in fact had a number of our staff members who were actually attacked as well and caught up in the violence, where some of our nurses who were attacked. We had one doctor who was attacked and in fact required a CT scan. We had some of our managerial and administrative staff who were also caught up in the violence. But I suppose the biggest impact was the fact that our staff could not get to work, and that had unfortunately a significant impact on our services. Urhulumente wephondo uthi uqikelelo lweendleko zoluqhankqalazo luyakwaziwa xa izinto sele zibuyele esiqhelweni. Watsho ebongoza kuba kuyekwe ukurhorhiswa nokuphathwa gadalala kwabantu kwanokunakaliswa kwezakhiwo kwanezithuthi. Ilungu lekomiti yezokhuseleko kusodolophu wesixeko saseRhawutini uGqirha Mgcini Chwaku utyhola amapolisa loMzantsi Afrika neenkokheli zawo ngongasengeli ithungeni linye namapolisa esixeko iJMPD ngamafutshane. uGqirha Chwaku uthethe oku ngethuba loqoqo kwimigodi engasasetyenziswayo engqonge iRiverlinga lenjikalanga. Amapolisa esixeko athimbe inkitha yezixhobo neziqhushumbisi, kwasweleka nelungu lezamazama ngethuba amapolisa esixeko eswantsulisana nale migewu. Kungentseni emva kwembizo ebikhokelwe ngumphathi wamapolisa umnumzana Bhekicele, abahlali basezama impilo neindawo yogobityholo eRiverlee izinto zibonakala zibuyele esiqhelweni. Kwelinye icala abahlali abanezindlu bamemelela ukuba atshatyalaliswe amatyotyombe nanjengoko bekholelwa ekubeni ngumqolomba wabombi mgodini abangekho mthethweni. Abahlali basothukile bacele ukuphawula ngemeko yale ndawo bengavezwanga kumabonakude. Uba khona kwababubhekicele noko sikeke sakhululeka kakhulu, because noko siyabona noko labantu asikhuluma ngabo noko bayahamba bayabaleka, kodwa kukhona abanye abahlize bagqoke njengathi. Siyacela ungathi amapolisa lawo abambe umuntu ambuze ba ubuya kuphi ungubani. Abahlali bathi sele beyiqhelile imeko abaphila kuyo yokuvumbuluka kubundlobongela ngesaquphe. Sihlala kabuhlungu ngani ngoba sekufike iwona lo marikane kanjalo. Sihlala kabuhlungu ngezibhama, silale izibhama. So since kufike ngubhekicele sesiyakhona ukulala ezindlini. Kwikhwelo lokutshatyalaliswa kwale ndawo yogobityholo, inxalenye yabahlali yanqwala ekubeni kwakhelwe izindlu abo bakwilungelo lokuxhamla kuzo. Omnye wabahlali ongumninindlu esemgangathweni uthi olucwangco lolwethutyana. The other day there were about 3 or 4 units that were together. You can see they had special forces, like they were just for this intervention. They can just disperse, then everything goes back to normal, and all of them that walk and start all over again. Bubonakala ngamakhoba embumbulu ubungqina bokuba eli ibilithafa lemfazwe. Ukunqongophala kwenkxaso-mali yenye imingeni ejongene nabasetyhini abafuna ukungena kwezoshishino. Ufikile Thabetho neminyaka engama-58 waseBarberton eMpumalanga, ngomnye wabo abasebenze nzima ukuqala ishishini. Uqale ngokuthengisa ezitalatweni, wasebenzisa loo mali ukuqala ishishini lokubhaka isonka. Kungoku nje ubonelela ummandla waseBarberton ngesonka kwanezinye imveliso ezibhakiweyo. Lilanga lelibhizi enzaweni yokubhaka tingwa idliwako bakery leseBarberton eMpumalanga. Leli bhizinisi laqalwa nguFikile Thabethe lowatiwa ngagogodliwako ngeminyaka wa-2008 ngemali layibheka ngesikhathi asathengisa kudla esitalatini. Bekasolo warenta imishina yokubhaka letingwa, watsimati watfola kusekelwa ngetimali isikhungo sahulumende imega kuthi atithengele imishina yakhe. Labafuna kuqala ibhizinisi, labafuna kusebenta, ngicela kuphume enhlitweni yabo, kuphume enhlitweni ukuthi ngiyafuna ukuthengisa le tamatisi, ngiyafuna ukuthengisa le ice block, ngoba uma kuphume enhlitweni utokhona kuchubekela phambili. Kungmanje leli bhizinisi selisite abantu labanyenti emphakathini ngamathuba emsebenzi. Nganela kuthola umsebenzi sengiyakhona ukutimela, ngikhona ukubhadala irent, ingondle nebantwana. Imega lekungiyona isekele gogodliwako ngemali ithi baningi kakhulu bomake labasatawusitwa ngemiklamo lefana nale.
Makadliwako wakhona ukuthi ete emega atokuthi mine ngitsiniwe ukuthi ngicashe ma-equipment ukuthi ngitendele singwa mega ngikhona and ngingakhona ukuthi bese ngiyakhona kubhadala le mali ngibolekeni kuze nami liphupho lami likhona ukuthi lifezeke. Takhamuti tendzawo tiyawuthokotela umsebenzi wagogodliwako. Esiya kude sofuna isinkwa manje isinkwa nasi sethi sithola khona lapha duze. Asithuthukeni siphambili simphakathi waseBabatoni sapotane mina ngifisela lokuhle nje madliwako. Gogodliwako uthi ufuna kuba sibonelo lesihle emphakathini kukhomba ukuthi akukho lokungeke kwendeke uma usebenta ngekutikhandla. Inzame bethu ku channel 163 lotilethelwa iNewsroom Africa ngingumweli Masilela eBabaton eMpumalanga. Emva kokonyulwa kwenkokheli zamaphondo zephiko lamanina e-ANC makabe imbumba yamanyama amanina ukulwa nokuphathwa gadalala kwawo kweli lizwe. Lawo ngamazwi elungu lekomiti yesigqeba sephiko lamanina lombutho unkosikazi Imozulu ngethuba kuvulwa lenkomfa yephondo laKwaZulu-Natal entsuku 3. Lenkomfa ifikelele esiphelweni ngomso. Evula lenkomfa ngokusesikweni unkosikazi Imozulu uqale ngokungxengxeza ngenxa yokulibaziseka kokuqala kwayo lenkomfa watsho esomeleza imbokodo ngelithi zingagevezela amadolo ziyenze ibe impumelelo lenkomfa. The delays were caused by our thorough going through of documents because conferences by nature they cause a lot of tensions. We did not want to be litigated after this conference. Ukwakhuthaze ubumbano emva kokonyulwa kwezinkokheli zephondo khona ukuze olomanyano lulalise ngophotho umkhwa wempatho gadalala ogabadeleyo ojoliswe kwabasetyhini kweli. Random killings of women in KZN, Eastern Cape and Limpopo is uncalled for. We need a leadership that is going to be decisive. Let the contest be healthy, free and fair and transparent. Abaxeleshe isikhundla sikasihlalo wephondo ngunkosikazi Nonhlanhla Khoza nonkosikazi Bongi Sithole Muloyi. Namhlanje umphathiswa wezothutho kweli unkosikazi Sindisiwe Chikunga kwakunye nomphathiswa wezothutho nonxibelelwano kwilizwe lase-DRC umnumzana Makhe Kilalikombo batyikitye isivumelwano sensebenziswano sokuphucula uqoqosho lwalamazwe mabini kwezothutho nophapho. Sekuphele iminyaka esixhenxe lamazwe thethathethana ngesi sivumelwano. Izolo umphathiswa wezothutho unkosikazi Sindisiwe Chikunga wamkele uxa wakhe welizwe lase-DRC umphathiswa wezothutho nonxibelelwano umnumzana Makhe Kilalikombo ophele kweli gqiza le-ofisi yakhe. Lamazwe mabini ebethe qolo ukufakana imilomo ngesivumelwano sensebenziswano kwimicimbi ephathelene nezothutho i-Memorandum of Understanding ukusukela ngo-2016 namhlanje kwisikhululo senqwelomoya i-OR Tambo International abaphathiswa batyikitye isivumelwano seqhina lentsebenziswano esiza kuba likhubalo kuqoqosho lalamazwe mabini. This will not only strengthen relations but also open our business collaborations among the private sector of both countries, thus strengthening our economies. These agreements are producing the effect immediately. Donc je considère qu'après ici, I consider that after this, donc vous commencez déjà l'interaction. Tomorrow in Congo. Isivumelwano sabo ke siza kuqwalasela ukuphuhliswa kweziseko ezingundoqo kwezophapho nakwezothutho kwakunye nokhuseleko. SuperSport United iqale ngempumelelo isizini entsha ye-DSTV Premiership ka-2023 no-2024 ngethuba ibetha iRichards Bay FC ngamanqaku 2-0 kumdlalo ubanjelwe kwibala lasePeter Mokaba ePolokwane ngalemva kwemini. Kanti komnye umdlalo iMoroka Swallows ibambene ngenqaku elinye macala neGolden Arrows. Isuke yahlala isizini entsha ye-DSTV Premiership ngokusesikweni phezulu. Ngalemva kwemini amatsatsanza aPitori ebedlala umdlalo wawo wokuqala neRichards Bay FC ePolokwane. Omabini lamaqela ebemane sothusana phana phaya kodwa kungekho thuba lihle lide livele.
iSuperSport kunyanzeleke ukuba yenze inguqu kwimizuzu nje 10 phambi kokuba kutshintshwe amacala. Emva kokwenzakala kaBradley Grobler endaweni yakhe kwangena ifolosi entsha yeliqela ufafa olude uIgodaro. Kwimizuzu nje 10 kwisiqingatha sesibini, iSuperSport United ibityhile kwelinye iphepha yade yavuzwa uTerence Jukamanja efaka inqaku lakhe lokuqala kumdlalo wakhe wokuqala kweli qela lasePitoli. Izamile iRichards Bay ifuna inqaku lokulinganisa, kodwa ithamsanqa labakhasela lahambela kude okwelanga lasebusika. Ngomzuzu wama-72 uphinde wavula usezame, uIgodaro wafaka inqaku lesibini lamatsatsanza. Atshele ke kulo manqaku mabini lamakhwenkwe kaGavin Hunt de kwasekugqibeleni. Kanti ke abathandi bebhola ekhatywayo baphefumle ngale season intsha ye-DSTV Premiership. Mna ndilidawane elikhulu. Hayi, ndibona yam itimu iqhuba kakuhle ngoba phezulu ndibetha isikhukhune ngo-2-1. Ngoku ndilindele iKaizer Chiefs bangena kaAgasti. Ndizayinqinqela egoqweni umsasazi wam. Naba bacimba balendebe ye-DSTV bayiqhelile batshotshe entla ixesha into abana babuyele ngasemva ngoku sithatha indawo singamaphakaphaka. Bazava ingathi bayabizwa kanti sebebiziwe. Lena yam itimu iKaizer Chiefs akho nto engakanani endiyilindeleyo ngoba isefana nale season edlulileyo. Ucoach umtsha, abadlali baninzi batsha, so akho nto engakanani endiyilindeleyo mna kule season. iSundowns ingathi yawuphinda isinyoso umnqantsa nakuleni season. Sivale iku-1 siyaphinda siyavula iku-1. Ingathi nezinye iibhosses zamanye amaqela zingake zifunde kwiibhosses zeSundowns. KuFacebook uZolani Kadosini Ncanda uthi anathemba tumsasazi kula mavukuvuku aseNaturena ndiwathandayo ngathi sizoba intlekisa nakule isizini Kutyikitywe eKapa. Uviyelwa Shumi uthe lam iqela lisaqhuba kakuhle kubo Mamelodi Sundowns ningandiphoxi makwedini Trese Crossroad. Usicelo Makhubalo uthi mna ndibona iSundowns isohluleka ukhusela le ndebe kule sizini. Orlando Pirates izoqhuba kakuhle kunye neSuperSport United uTrese Karigha. Bukela ungaphefumla kwimixholo yethu sebenzisele nombolo kaWhatsApp nengu-071 670 2548. Thabile Makhaphela selengqangile neMozulu. Nkosi kakhulu ke mamqwathi apho ezindabeni ndiyakubulisa kaloku mzonsunde ekhaya ndikwamkela kaloku kweyam ke idesika yeMozulu. Mna igama lam ndikuthabile uMamthebo Qhudeni wakwamaKhaphela bethuna nansi iMozulu. Masifundeni kaloku phaya ngephondo laphaya ke eMpuma Koloni eMonti phaya Ziphunzane eMntanzane ngamashumi phaya eksele ngomso kanti kube njalo ke mbukeli phaya eGqeberha ngo-19 degrees osibekele kakhulu yonke nantseni yangomso. Majoyini kaloku mbukela apha ekhaya phaya eFree State eBloemfontein ngeshumi nje likhatshwa sisithoba lithoke kamandi phaya yonke nje lamva kwemini yabo yangomso kanti phaya ngorhatya kooSasolburg neziphaluka lishumi nje kwakhona futhi liyama nesithoba. Amandam ke mzonto ujoge phaka kaloku uphondo phaya eGauteng eJohannesburg eRandburg laphaya koSandton ngeshumi nesixhenxe elikonke kamandi phaya yonke nje lantseni yangomso kanti emini phaya eVerneging lishumi nje likhatshwa sisithoba. Ukanti bona imeko yabo phaya ephondweni KwaZulu Natal eThekwini ngamashumi futhi anesibini kusacwengile mzonto yonke nje lantseni yangomso kanti kwakhona futhi phaya koMgungu Ndlovu ngamashumi ekhatshwa sisithandathu. Yona ke imeko yabo phaya eLimpopo koPhalaburwa ngamashumi futhi anesine kusazwela kamandi nje yonke la mini yangomso kanti kube njalo ke mbukele phoko lapha eLimpopo ePulukwane ku-19 degrees. Yona ke imeko yabo phaya eMpumalanga eMbombela neziphaluka ngamashumi anesine kusacwengile phaya bevuka nje kusene ngomso phaya ngorhatya futhi koSekunda lishumi nje elinesithoba. Imeko yabo yona yenjinje phaya ko-Northwest eMahikeng ngamashumi nje ananye kusekuhle yonke nje lantseni yangomso bukele kanti kusenjalo futhi xa sikrwaqula phaya ko-Rustenburg ngamashumi futhi ananye. Ukanti bona phaya ephondweni eNorthern Cape Park oKimberley ngamashumi futhi anesibini lizole kamandi nje elazulu yonke lantseni yangomso kanti kuyafana naphaya eAppington ko-27 degrees omathumba ndaka.
imeko yabona phaya ephondweni eNtshona Koloni eKapa lodumo lishumi nje likhatshwa sihlanu ngamafu njengephi qabaqaba nje ekuseni ngomso kanti masiqugule benimozulu phaya ngeGeorge ngo-17 degrees. Kukaka kwabethileko yami Jessica mna kuthanda kangaka xesha limyoli. Ngazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube @Iindaba Zethu 163 nangomso siyabuya siniphakela iindaba zenu zishushu kamnandi mawethu.